chitri komi maiga chin enseya ma sema mbia bono togo so asensemo ye chigazeti tuligerelie ningi kelikere se chigazeti kulenda sokobogo kwane nigolero mbwate chigazeti bere ni mbwate gazeti ya The Daily Nation na boyonga twale gazeti ya The Standard na buno ligereti ya se gazeti ya The Standard ya sema mbia bono nigo bago kwanera bateba Daily Nation mwanchumu ligereli nigo bago kwane goro yabagaba na bagendete ko bakuminyoka nebiro barare bakolera magendo na nemono abana bagaba na bali abisi ya sentunde ntanga na barwachi ko bakoligia entunde ya kabere boyga se gazeti ya The Standard ya sema mbia bono mwanchumu ligereli ngo kwana bali goro ya crumbling bono nigo egenderete korole kanangi kiama kia UDA nigo kegendete koba gikourwa obunyamase kera bajumbe bande bagendete koba bakonganya kurwa senseme tuligerelie mangana mamwe mwale se chigazeti esema mbia bono nigo bagoteba igoro yabagaba na bagendete koba bakuminyoka nechingaki se anmono babegete chibicha cyabagaba na kwetania ikomiga iga se gazeti yo mwancho muligerelie nindo cha Abdul Swamadi nindo cho mugabana kurunga Fatuma Chani kurukwale ni morocho mugabana kurunga Gideon Mungaro kurukilifi nindoche Andrew Mwadime kuru Taita Taveta na boigo nindoche mugabana kurukunga Mohamed Alif kurwa chinsa mojiri cha Mandera na boigo ngara Susan Kihika kurwa county ya Nakuru na boigo naro kurunga Abdi Guyo niga kurwa se county ya Isiolo mwancho muligereli Isaac Mutuma kurwa se county ya Meru na boigo Sisili Mbarire oyo okurwe county ya Embu na boigo umugavana kurunga wa Vinyandeti Mutula Kilonzo Junior na boigo Kiare Badilisha Irungu Kangata na Kimani wa Matangi nigo bagendete ko baba kuminyoka nebiro na nemono ngoligereli bale budget yabo babere bakobeka na boigo emirobeli bachiko bago koro mwancho muligereli narale ase gazeti yu ya The Daily Nation ya semambia bono nigo baba mwancho muri bagendete ko tebanga nonya na boigo muchando no gendete kobera asibago teba chi billion ibere menongebere na ibere chibugenete ko bachiko genda se school wose chi school cha serikali ligosira umurobeli olibwo kuruchi semi chitali ko bachigwa kanerwa anse umurobeli gunga capitation nigo bago kwana bagoteba chibese chichitayo chiskuru chinyinge chigenderete ko bachigwetera amangana mange aba Kenya nigo barule bango wetani chiribu chi billion actually not chi million chi billion chi mibere na isano nemo eliogo sira murubili bubo gachi nyumba inse yo keganchakilia muraibwense Dr. William Ruta chagetie gyokoranga Abakenya banyare ko babako yagachire chinyumba togenda bosyo mwancho muligelia se gazeti ya The Standard yesemambia bono ngukwana baligoro kera bono inseyo mwaka ya motigalete bosi bwo cholbu mwaka wechiri bubere 2022 nigo bagotebanga nigo ensemelia yo muraibwense konya bali yakorukanga foot soldiers abande barorekane ko babakonganya kurwa se kambia egachawa kaza kamba DCP taifa leo egotebanga bali bakonganya kurwa ase ama KUDA kera bakogenda DCP anemono bali bakurukurwa sesemo ya Mount Kenya nigo bakumirana nege charali getanga ningo tebinkyo muri kyo monebwe kyame kya DCP John Methu akaleko bagakobatebya bali bakonyara ko bakurwa sesemo ya serikali gazeti ya The Star nge kubage gukwanerega kubolinga what is regard this rise means for Kalonzo Sifuna mwancho muri bakubolinga oko nyara ko bakugukina kwe Elietalia Rigathi Gachagua na nemono inkikilia eko nyara ko bage gukwanera igoro ya Kalonzo na Sifuna mwancho muri bwesomera na koranga ningi kilikero bagoteba kera matuka kona gusuka gwechibusyo na bokoranga bagendete ko babako badecisive chigazeti kera chigukwanera Rigathi Gachagua nigo chikoba chigumukwana Kalonzo na Sifuna mwancho muri oise ko bago kogenda se gazeti ya The People Daily semambia bonongo kwana bale who is bleeding Kenya's dry ngoyo gendete mwancho muligereli gotiga ense ya Kenya kegendete ko bage gotiga leta bugati kende anamona garba goteba onyara ko bago wesomera na koranga ningoyo gendete ko migaba Kenya ningoyo gendete ko bakako obanywa ba Kenya manyinga buda bagotebese kiguzinga unyura manyinga umanyanga ningoyo gendete ko kama na gotiga ba Kenya batabugati kende gazeti ya Business Daily semambia bono nige kwanerigore ya Mudavadi Group to acquire insurance firms from Absa a company ekubwata ni gwa mwancho muligereli no muwaziri omonene bwense ya Kenya na boigo muwaziri wa mangane chinse chesi kumsalia Mudavadi nigo bono eyo chikobage konyolense moyaye asana mono chikobage utenera manganalia ya insurance kurwa asebengi ya Absa ainara lesi gazeti ya Business Daily kwesomera na mono nyara kobago kumanyanga ningi kilia au chikobaga konyora kurwa sense meyo